Bisi romwi ama Toling mwtai ter palaijagwi tongo. Taklai bisio bo khatung khajani bisingtwi ama Toling mwtai palaijakna thangwi tongo. Bwskangni 19 tarikni simi 20 tarik jora Tripura hasteo lukurok tomungno naina hwnwi tongnairok nai manphainai tei puja rwna hwnwi tongnairok norokbo puja rwphai mannai. Cherwi nai tongdi kwtal yapri. Bagwi media rokno ringmani kwlaikha, kisa sai khwnarwdi. Chwng media rokno ringmani uddesyo no chwng bisi brum brum omo hai kheno taklai haino mela khaio Ma Toling ni bwskango. Hai khe abono twino chwng media rokno ma ringo, chini Tripura hasteni lukurokno jotono sai manani mote. Aboni bagwi chwng mela khaio, pujan purpose Ma Toling mwtaini bagwi. Amo bagwi deshni kona koni tongnairok chini hasteni borokno sai manani bagwi chwng media rokno ma ringo. Jate jotono sai manani bagwi. Norokni mela le mane nokha salni rok. Chini mela hwnkhe to 19 theke 20 tarik. 19 tarik khe oro gana gini ni chwrai khwnai rok anondo phurti khainani bagwi abo horni 12ta ni bisingno chikon mikon program khe painai. Ar dogan pato jara tongnai tongnai, cholinai cholinai, mela cholinai tongnai. Kintu ar chini program hwnkhe 12 tariko, 19 tarik horni 12ta ni painai. Hai khe chwng chini kamini oro puja committee siddhanto najakha. Narwai rokno le sab sabno invite rok. Tabuk sak poncho chwng narwai rokno je invitation card rimani hinkhe chini hasteni bubagra Pradyot Kishore Manikya no chwng malai saka, bo bwswk twi phaida mana maya tabuk confirm wngya kho. Aboni logi logi tai chini Honorable Minister Bikash Debbarma, bono bo khobor rijak, kok bo salaijak, bo bo tak phano confirm report swngmaya kho. Aboni sathe sathe tai chini Honorable Takarjala kendroni Biswajit Koloi, bo to phainai phainai confirm abo. Hai khe aboni logi logi tai tongo MDC. Aro kisa gap wngkha chwng chini ADC hapangni chairman Jagadish Debbarma no kobokjak, invitation card rijak, CM no bo rijak, Purna Chandra Jamatia no bo. Aboni logi logi tai local neta rokno bo chwng sajak, ex EM Sirupini, haikhe ex EM Romani Debbarma, ar tai kaisa chini Honorable MLA Rampada Jamatia no bo chwng by telephone kobokjak, bini card tak phano sogwi ya kho. Chini jehetu chini puja committee o, aboni pore local ni social worker rok tongnai, social activist tongnai, aswk rok khe chini invitation ta. Kaile nongni bisingo je oro je Ma Toling mwtai no bising norok je puja khai tongmani ba boli tongmani. Actually, chini abo 1981 ni simi sthapito. Tabuk 25 bai khe 45 year complete wngnai running 20 tariko. Haita. Ni je mela khaikini rogo mane police nai mwthang bodol rokno le bo hai rok khaijakjak. Police rokno sinaro. Nai mwthang bodol rok le o jaga. Oh, chwng oro Swarashtra Doptor ni already permission najak, jate chini hasteni lukurok phaiwi chwrai khwnai rok jate osringkhola wngmaya mote bongni pura prosasonni yago chwng yapharjak. Aboni logi logi o chini volunteer bo tongnai, jate shanti sringkhola babe chini mela no par khainani bagwi borok bo kok rijak. Norokni o mela khaitini rogo kuno haphangni twi kuno chubamung rok ma de man? Actually, chini oro chubamung bo onek somoi mano, onek somoio financial ni problem bagwi borok chubai maya wngo. Ar basically 2024 ni siming taklai current year chini borom gwnang chini Honorable MLA Biswajit Koloi, aboni logi logi o chini MDC Ganesh, taklai bo tongmaliya, sorry, hamya Madras ma thangkha. Tobo chesta nai tongo. Boni chubachu bai chini Belbari RD block ni hoite jotota pare borok no jaga sulunai final chair. Aboni bagwi belai belai khe chini Biswajit Koloi no hambai, paiphlaiya hambai ma janago. O mela khaitini rogo kunu patimung rok, kunu thanai bisi rogo bobo hai rok no da nukjak? Tabuk sak pointo to ang omo fourth time continue secretary post o tongmani, chini Toling Mwtai, Ma Toling Mwtai ni puja committee ni. Hinkhe tabuk sak pointo omo hai kunu party raimung kwrwi shanti shrinkhola babe no chwng pailaio tabuk sak pointo. Khub sundor babe. Taklai bisini bagwi lukurokno kwcharmung bo bo hai tongnai norokni oroni message? Jemon protik bosor khaima haino taklai cultural program tongnai, haikhe super star bo tongnai, jahate horai tei time tei khwnai rok. Bisingo je program khaijaknai, tamo khe nokni serial moto khe tonjaknai, je cultural program hai nangkhe alada program hai? Chini niti giti no twiwi chwng chini mamita tamita cultural program khaijaknai. Koita theke nokno cultural program khaijaknai? Chini cultural program khe to sanjani simi wngnai, perfect time to chwng tabuk riya. Sanjani simi jate jokhon borok jomok phuru, tar mane no 8ta ni pore wngnai. Ama hai khe. Kwbangmano Ama Toling mwtaino palaijak khlaimani. Haiba, hingke tabuk porjonto, 30 porjonto bo palainani dige o thangnai tongo. Bobo hairok bo taklaio, bobo hairok wansukjak, non kharok rok sakari. Kok bujiya khe sala. Ni o je Ama Toling no je bisi burum burum no palailai tongmani mela ba. Hingke kunu norokni twiwi je songchanai rok, je committee phano phano norokni je sak tharmung bai. Kunu norokni tei sak belmani, hai khe ba kunu problem rok nudi nukjak bo bahai rok? Tabuk sak pointo ma ni ashirbadwi, Ma Toling ni ashirbadwi kunu dik diye problem nukjakya. Kaham kaham khe no choli tongo. Tabuk chini samung humo lighting bo tei kisa complete wngna baki tongkho, abo bo choli tongo. Thik thik moto no kaj choli tongo. Office ni level ni prosason dik diye wngthung, chini je communication wngthung, nanan dik diye wngthung, fire safety wngthung, medical team wngthung, nanan dik diye motamuti tabuk sak pointo chini kaj himani bengno successful wng tongo. Abo ma ashirbad hai khe bengno successful wngnai. Je oro baniya khainai rokni stall rok le bwswk rok swnamjak khna? Motamuti proti bosor no 100-200 to wngo. Baniya khainai rok moje. Tabuk sak pointo tini, tabuk running choli tongo, abo approx tabuk saimaya kho. Tabuk sak pointo prai sok khanek ni upor lai tongo. Hingke norokni je o puja o phainai rokni malkhung rok bai borokni parking rok le bo yang side rogo swnamjak kha? Tabuk swnamjak kha parking. Parking tabuk tini ni jotoi je khobor, confirm khobor ni tabuk romdi chini mela ni uttor side agriculture bagan dige Montfort School ni near Montfort School gana o parking swnamjak kha. Ar dokhin digi TSR camp Mangkata Khumtwi, o jikho tak phano confirm wngya kho, aro bo swnamjaknai hinwi asa khai tongo, tak bo onek borok jogajog khai tongo. Abo tak phano confirm wngya kho. Hingke paithago. Actually, oro to 365 din, 365 din no puja choli tongo, boli choli tongo. Ar particular je chini Ma Toling ni Moha Mela, Moha Utsav, Ma Nisu Kali hwnma din do. Mane Depaboli mane no chini kok bai bo dibi ni ta hwno bono. A dino khe 12ta somoyo chini Mohaboli wngnai. Horo. Salo to ono boto choi tongnai. Salo jemon tabuk normal time o chini ma haino 11ta theke 2ta 3ta phano mane borok ni mote boli ni mote. Ar horo hwnkhe chwng jara hachal rokni phainai rokno oro book list rinai, serial wise, ebong puja jokhon time hwnkhe horni time o puja wngnai. Ar chini Mohaboli khe 12ta ni bisingo hinwi na. 12ta ni pore hwnkhe rwliya to na? Rio, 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 ha, je borok paya sak ponto, boli paya sak ponto. Ha. Bishal boli oro, bishal boli. Koitin jotino no je na. Hopung sapung boli ni tong na. Koitin jotino no mela chengnai? 19, 20. 2 din. Aboni pore khe, 20 tarik, 20 tarik. Asol mela kotor khe chini 20 tarik. Dipon simi no oro gathering thango. 19 tarik o hwnkhe rwchapmung. Abo khe just para kaisa, gana gini rokni chwrai khonai rokno mela jomoknani bagwi, time pass khainani bagwi chwng chikon tide cultural program narwkha. Paithakni kwcharmung okra chakra rokno joto sikla sikli rokno kwcharmung tamo tongnai norokni tongtini? Ang joto o chini Tripura hasteni joto sikla bodol, buma bodol, bwrwisik bura nana thakusongno jotono ani kha kaham bai chini amani bario chati sokma nainani bagwi jotono ani kha bai khuk bai chini puja committee torof theke amontron janogo, jotono phai manya wngthung. Acha, nini sinimung? Nini sinimung kisa rwdi, bumung. O, ani sinimung, ani bumung Dhirendra Debbarma, ex retirement. Ang Air India o 38 year chakri khaikha. Haikhe oro puja committee o secretary 4 bosor running. Ani para Rammohan Pujari para. Ani address Montfort, west side chini Khumulwng, right side, left side, mondirni left side, dokhin dige tongo, Khumtoya, TSR camp, 7 battalion, ar o jaga khub tongthok jaga, kathok jaga. O ba, tai mondirni nearest tongo Tongthok Hati bazar, khub jakjomok. Omo chini village hwnkhe Belbari RD block ni under o, ebong omo West Belbari, Raman sakhe East Belbari. Khub tongthok chathok jaga, shanti priyo jaga.